sira hakilar, baku, basa no hasai sira osan sai husi aula laran. Hahalok ne'e ilegál absolutamente. Nu'udar violasaun direitus umanus no kontra liberdade akadémika. Liberdade akadémika ne'e no tratamentu ho dignu nu'udar direitus umanus no direitu konstitusionál. Insidente ne'e hamosu ta'uk, disrupsaun no preokupasaun boot ba liberdade no autonomia akadémiku husi estudante sira, profesór no Nune'e mós ba territóriu kampus universidade iha rekoñesimentu no protesaun legál. Lei internasionál proteje kampus nu'udar espasu ba liberdade akadémika no integridade intelektuál. Estudante, profesór no funsionáriu akadémiku sira tenke livre husi interferénsia polísia no militár. Sira tenke livre no iha autonomia hodi asegura sira-nia an, asesu direitu manifestasaun pasífika, ka halibur malu, hato'o sira krítiku, opiniaun no kontribuisaun dialétika kona-ba interese públiku, tanba ne'e lei internasionál direitus umanus no Konstituisaun RDTL bandu prezensa polísia armadu nian iha sala de aula no halo aktu ilegál, ameasa no detein estudante, profesór no funsionáriu akadémiku sira. Prinsípiu ida-ne'e estabelese iha lei internasionál direitus umanus, inklui direitu ekonómiku, sosiál no kulturál, Paktu Internasionál Direitu Sivíl no Polítiku, no rekomendasaun UNESCO nian iha tinan 1997, kona-ba estatutu pesoál profesór ensinu superiór nian. Nune'e mós, Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste fornese salvaguarda legál ne'ebé klaru la permite abuzu sira direitu ba liberdade, seguransa no integridade nian husi alínea 1 até 4. Estipula katak, alínea 1, ema hotu-hotu iha direitu ba liberdade, seguransa no integridade ba nia an rasik. Alínea 2, labele kaer ka dadur ema ida ne'e wainhira hahalok ne'e dalan ne'ebé hakerek tiha ona iha lei ne'ebé halo laran. Tenke hato'o beibeik detensaun i dadur ema ne'e nian ba juís ne'ebé iha kbiit atu haree prazu legál ne'e nia laran. Alínea 3, ema hotu ne'ebé lakon nia liberdade tenke simu kedas informasaun loloos no momoos kona-ba razaun tansá nia dadur tama iha kadeia no mós direitu sai no hetan lisensa atu ko'alia rasik ho advogadu husi nia maluk i ema ida ne'ebé nia laran metin ba. Alínea 4, ema ida labele hetan tratamentu aat ne'ebé la'ós umanu i degradante. Asaun husi ofisiál PNTL sira iha loron dia 16 de fulan Setembru, nu'udar violasaun direitus umanus, krime no aktu grave kona-ba liberdade akadémika, tuir prinsípiu lei internasionál direitus umanus nian, inklui kontra Konstituisaun RDTL kona-ba direitu ba liberdade pesoál, seguransa no integridade sidadaun hotu-hotu. Tanba ne'e, ami kondena maka'as asaun sira-ne'e no husu ho respeitu Komandante Jerál PNTL, Governu Timor-Leste atu hapara kedas urjente forma intervensaun polísia nian hotu-hotu iha kampus UNTL nia laran no sala de aula, sira inklui mós iha ensinu superiór sira seluk. Suspende no halo medida indisiplinár no prosesu judisiál, halo investigasaun ba ofisiál PNTL no KOP ne'ebé envolve no asaun ba estudante sira hakilar, baku, basa no hasai sira ho forsa sai husi aula laran. Hasai diretiva sirkulár ka karta formál ida ne'ebé bandu prezensa polísia nian la autoriza bandu hodi halo intervensaun uza farda polísia no armas iha resintu universidade nian iha futuru, iha kampus UNTL, inklui mós ensinu superiór sira seluk. Ami-nia konkluzaun finál mak atu husu ba Komandante Jerál Unidade Polísia tomak iha Timor-Leste, ministériu relevante sira, atu garante katak kampus Universidade UNTL nia arredór, inklui estudante sira tenke livre husi intervensaun no aktu tama ilegál ba arredór kampus nian. Kampus UNTL tenke sai nafatin ambiente seguru no protejidu ba atividade akadémika no livre husi intimidasaun, violénsia no interferénsia husi Estadu, entidade, liuliu ba polísia ka militár sira ne'ebé uza farda no armas. Asaun ne'e esensiál ba direitus umanus, proteje liberdade akadémika, restaura konfiansa públiku. Repúblika nian ba PNTL nu'udar instituisaun ne'ebé responsavel ba salvaguarda pás no justisa, no asegura lei no orden iha Timor-Leste, la'o tuir nia mandatu ka servisu profisionál. Ho respeitu, ami husi vítima no estudante UNT. Husi atuasaun sira-ne'e, karik husi parte vítima hato'o ona keixa ruma ba iha parte autoridade polisiál ka, ou PCIS ka, oinsá? Keixa ona ka seidauk? No mós liuhusi konferénsia prensa ida-ne'e, ami nu'udar vítima ba aktu sira ne'ebé membru PNTL no mós unidade BOP sira halo mai ami hodi hakilar no obriga ami sai husi aula ida-ne'e, no mós ba kolega sira ida-ne'e, kolega sira, ami husu ba membru PNTL no mós ba BOP sira atu halakon aktu hirak ne'e iha futuru. Bainhira ita-boot sira halo keixa ba iha PDHJ atu nune'e bele prosesa oknum ne'ebé durante ne'e halo violasaun hasoru alin sira. No karik alin sira iha evidénsia ka lae, bele informa ba iha PDHJ atu bele halo prosesu. Sin. Keixa hirak ne'e hato'o ona ba PDHJ, maibé agora ami halo konferénsia prensa ida-ne'e hodi xama atensaun ba iha membru PNTL no mós ba unidade BOP. Hanesan feto, saida mak ita sente bainhira sira mai hatudu asaun fíziku ba ita-boot sira momentu sei iha aula laran? Ami sente ladún seguru, no mós ami sente ta'uk, tanba sira uza forsa hodi hanehan ami. Durante ne'e sira halo atuasaun ne'e, agresaun fízika, sira na'in hira mak hetan basa no baku sira? Kolega na'in haat, mane. No mós iha fatin ida-ne'e, sira halo, sira rakut mós ho kolega feto sira. Iha momentu ne'ebá ita-boot sira tuir aula ka, ou partisipa iha asaun manifestasaun? Sin, ida-ne'e ami mai iha manifestasaun mós iha ne'e, entaun ami mai atu tuir ezame. No ami loloos ida-ne'e, ami dehan ami atu tuir ezame hodi halo liafuan ida-ne'e hodi sai razaun, maibé sira kontinua nafatin halo sira-nia aktu hirak. Obrigadu.